sei anni piccola mia ormai se ne signorina quindi il papà ha rinunciato a metterti le magliette simpatiche e oggi indossi la gondellina che la tua piccola sorellina ti ha regalato il papà è più felice di te che oggi è il tuo compleanno e tu lo abbracci tantissimo sei davvero irriverente hai un caratteraccio vecchia bisbetica della mia cagnolona dorata non è neanche tempo di aspettare che ti preparo la pappa speciale per il tuo compleanno sembri una modella sulla passerella invecchiando ti passa anche la pazienza vero paprika o è perché ho il pantalone con su milioni di gatti palesemente hai rinunciato e aspetti seduta vai video vai ma dov'è chi è questa questa bambina qua chi è fatti vedere guarda Anna vieni vieni amore oggi quest'anno non mettiamo né magliette né niente mettiamo una cosa da signorina perché oggi diventi specialmente signorina che bella come se elegante cosa aspetti la pappa di che stessa che rovina la gonna arrivo pa amore eccola principessa vado vado auguri a te tanti auguri a te tanti auguri Fabricotta tanti auguri a te a te ha soffiato già bene veniamo un po' auguri oh mi ti sei anni meravigliosi sei anni ti alzarsi all'alba amore ah che buona si si è girata con la pietà e la so buona è buona la pappa si direi auguri e i palloncini ecco che modella auguri amore riate ancora tanti auguri nostro dolcissimo peluche